¿Qué tal, seguidores del gaming? Bienvenidos. Hola, pandita asesino. ¿Por qué? ¿Por qué esa cara triste? Henry Lancaster, hola, amigo, bienvenido. Josué Porra, saludos. Si se preguntan, Yeshua, ¿por qué estás aquí y no estás jugando el online? Es porque yo los amo y dije, ¿cómo voy a dejar a mis suscriptores sin el final? Sin el final del prólogo. Digo, del epílogo, maldita, es otra vez. Ah, no, sí, puse epílogo, ya ves, ya estoy quejándome. Pues sí, dije, ¿cómo voy a dejarlos solos sin el final? Y no, la online todavía. Tengo online hasta el día de mañana, amigos, porque compré la edición estándar. Así de sad es mi vida. Daniel Vázquez, saludos, amigo. Juanil, el Stormtrooper, saludos. O bueno, no fue la edición estándar, fue la del día de lanzamiento. No me acuerdo cómo le llaman eso. El sneak peek. The Spartan, saludos, amigo. Jordi Galván, saludos. Salúdame, perro, saludos, amigo. Jordi Galván, saludos amigo, bienvenidos, bienvenidos, ya somos 259. Oscar Camargo, ya saliste en la pantalla, amigo, ya eres bienvenido. Tenahuel, saludos, Fer Fortinero, saludos, Marco Polo 17457, saludos. Siempre leo bien mal sus números, ¿eh? Edwin Gamer Manzanita por Manzanita Post. Voy camino a mi casa, amigos. Aquí está la mujer de dos cabezas por este camino. Like si ya viste el Easter Egg. Roberto Benítez, saludos antes de que me vaya. No te vayas, no te vayas, solo te saludo. Y el online, dice Dan, es que ni modo que los dejara sin el final, amigo. No, no es que no tenga online ni nada de eso. No es como si no tuviera la edición máxima del Red Dead y no pudiera jugarlo. No, no tiene nada que ver eso. Hammurabi, saludos. Ya llegué, perros. Miren, ya están sembrando. Ya vamos a poder cosechar. Perfecto. Y el hombre de dos cabezas, dice JN. El hombre clásico, se le dice. Miren, ¿ven esta puerta de aquí? Aquí va a morir John Marston. Ah, spoiler. Eduardo Gamboa, saludos, amigo. Eduardo Casas, ¿por qué, amigo? No, al rato. ¿Qué tal tus vacaciones? ¿Quién nos ayudó? Está perrón el lugar. Gracias a los dos, ahora váyanse. Todos canten. La joven aprende a bailar el minuteo. Pues pongan eso. Mejor sin perder un paso. ¿Esa de quién es? ¿Del Queen? ¿Es del Bohemian Rhapsody? A mí me gusta mucho la banda Bohemian Rhapsody, ¿y ustedes? Oye, ese cumbión, dice Agustín. Espero que no tenga copyright. Se van a poner bien ebrios y nos van a atacar. El copy, dice Julio Dios. ¿Qué rayos están haciendo? Cosas de hombres borrachos, ¿ah? ¿Eh? Lo bueno es que yo no tomo, amigos. Van a decir, no, homo. ¿Le aventó un palo? Es de los Tigres del Norte, dice, salúdame, perro. Termina sexual. Todos vomitados. Nuestra jarra está llena, la dejaremos seca y saldremos a navegar. ¿Cómo en español no tiene ritmo eso? Falta Lenny. Sí, Lenny falta en nuestros corazones. ¿Uncle desapareció? Él está bien. Ándale por andar de ebrios. Pero bien que les gusta, perros. David Hernández, saludos. Les dieron Tonayan, dice Sebastián, yo creo. Les mandan saludos mis perros. Se lo llevaron los Skinner. No manchen. Primero Lenny, ahora Uncle, dice Víctor Rosales. Capaz que sí, ¿eh? Ya ven, por meternos con los Skinner. ¡Skinner! ¡Seymour! Ay, espérame, que estaba ocupado en otra cosa. Sale, perro. ¿Dónde está Arthur? Dice Carlos Vera. Está bien, amigo, él está bien. Ahora está con Dios.
No podemos hacer nada, salvo intentar rescatarlo. No se puede bajar la guardia nunca. Pues no, perros, y todos borrachos. ¿Qué pasó? ¿Por qué silencio? No veo nada. ¿Cuál sangre? Bueno, aquí hay pisadas. Pasión de gavilanes. Canta tú, Yeshua, dice Iván. No quieren oír eso, amigos. Si está muy mal, puede que no debamos salvarlo. ¿De qué demonio estás hablando? Si está muy mal, puede que sea mejor acabar con el sufrimiento. ¡Oh, rayos! ¿Te refieres a...? Me refiero a que puedes vivir una semana con eso. Pero no es divertido. Con una herida en el vientre puedes vivir un mes. Él podría haberlo dejado tan mal que hasta la muerte es preferible. ¡No manchen! ¡Ay! ¡No te frenes así, perro! Pon las direccionales, aunque sea. ¿Qué hacemos, perro? We'll be better off going on foot. Okay. Leave the horses in the trees there. Deja los caballos en los árboles, perro. Eso no suena bien, dice Marco Santis. El Nacho XD, saludos. Y el online dice ya el Díaz que tengo que acabar el prólogo, lo hago por ustedes, amigos. No porque no tenga online ni nada de eso. Espérenme. Eduardo Gamboa, te doné 50 pesos, perro. Saludos, amigo. Muchísimas gracias por el apoyo, amigo. De verdad, eso me ayuda muchísimo. Pronto compraremos la camarita para que me vean hacer tonterías también en la cámara, ¿eh? Con el online. ¿Por qué vamos agachados, perro? Yo no he visto a nadie. Alan Hernández, vas llegando justo a tiempo. Va a empezar la balacera. Ah, el guandamal, dice Daniel Vázquez. Samer Villa, yo no tengo online. Yo tampoco, amigo, no te preocupes. No eres un caso aislado. Ah, ya los vi. ¿Qué le hacemos, perro? Oigan, que acabe en sigilo. En sigilo. A ver, perro. Ahí también puedes poner. Ahí va. Pensé que no le iba a disparar a este perro. No tengo el juego, dice Jair Biches. Ya lo tendrás, amigo. Todo llega a su tiempo. Se armó la bronca, dice Juan Rafael. Se robaron a Uncle. No sé por qué venimos por él, pero bueno. Bueno, sí, nos ayuda a armar la casita, ¿sí o no? Y aparte, nos embriagó el desgraciado, es su culpa. Dan se agarra. Rubiel Montejo, saludos, amigo. Hold. Espera, hay una patrulla a la izquierda. ¿Dónde? Ah, ya los vi. Easy. ¿La dejamos pasar o los matamos? Yo digo que los matemos. Guillermo Mendoza, qué buen amigo, saludos. Deja que se vayan, ok. No, yo no veo nada, ¿sabes? A ver, en primera persona. Ah, ya los vi. Somos como en el Ark, miren. If they come from the ranch, they'll come this way. We should have burned it while they slept. The burning's better if they're awake for it. He's old and sick, he won't last long. No manchen, iban a quemar mi ranchito. Cuando vengan solo encontrarán un cadáver. Te dicen el Hawk K, dice Rodney Pacheco. Hawk K, ¿no se dice? Así es, amigo, yo soy el de los Avengers. Oye, qué bonito trasero, Anne. Lo siento, tiene mucho que no ver una mujer. Necesito ver a Sadie Adler más seguido. Alejandro huele a Oplo. A ver si no nos descubren por el tufo a Oplo. Iván Carrillo, yo también extraño a Arthur, pero John Marston también lo amo. O sea, me siento muy cómodo con John Marston también. Oye, esto de no ir hablando me hace sentir incómodo. Esto de no ir hablando y viéndote el trasero me hace sentir incómodo. La verdad es que no oí nada. Is it uncle? No. Some other poor bastard. Let's follow. He might lead us to the camp. Stay with him. Ah, yo pensé que lo llevaban adentro de la jaula, lo llevan arrastrando. Miren, ahí va. ¿Le doy un flechazo al Uncle? Sí lo llevan arrastrando, ¿no?
He's picking up. Poor bastard's dead. Ah, no, no, no es Uncle. We must be close. Let's take him down before he gets to the rest. Aquí con el dedo, miren. Fuck. Okay. Let's go. En el mero ojo le di. Jonathan Barrera, saludos, amigo. Yo también te quiero. Jack 9, saludos. A ver, oh, sí le di en el mero ojo, miren. ¡Qué tino! Le di en el ojo. Mira, perro, le di en el ojo. Ven, ven a ver. Cállate, John, me va a decir. Oigan, este campamento fue el que investigamos, creo, en el video. Ya me spoileé. Ya los spoileé, amigos. Creo que ya los spoileé. Sí, ya los spoileé. Este campamento ya lo habíamos visto, creo. No sé si es el mismo. Creo que no. Creo que sí es otro. Ahí está Uncle, ¿no? Ese no es Uncle. Ese... Espero que no sea Uncle porque no tiene cabeza. ¡No manchen! Lo están quemando al perro. Ay, perdónme que ni siquiera estoy donde él me dijo. Es acá. Ay, todo noob esto. No manches, lo están tachando, buscando al perro. Están atrás de nosotros. Es Anakin, dice Titan Infinity. Ay, no manchen. Oh, qué buen navajazo. Aguas, atrás, perro. Ay, ¿dónde está la mira? Ay, no. Oh, no manchen. Por poco le cortan el cuello. Desde acá, miren. Dejen saco la pistola nazi. Ya sé que no es de la época, pero... ¡Ay, me caí! ¡Saque ese perro! ¡Ay, no manches! Por acá me está llegando otro. Estos perros se te avientan a... A cuchillazo, ¿eh? Aguanta, Uncle. El Uncle. Todos comenten, Uncle, aguanta. Uncle. Ay, no manches, ¿está en calzones o no? La pistola nazi, dicen. Pedro Navajas, dice Aarón. Hold on, tío. En español. En Spanglish. Uncle, aguanta, dice Germán. ¿Estás bien, Uncle? No manches, está todo chamuscado. ¡Oh, qué asco! No manches, está todo quemado. Es como si hubiera ido... ¡Ay, perro! Es como si hubiera ido a la playa. ¡Ay, hay otro colgado! ¿Ya vieron? Hay dos colgados ahí. ¿Cómo se pueden recuperar de un balazo en el pecho? Espérate, perro. ¡Oh, qué buen tino! ¡Ay, no! A ver si no se petatea el Uncle, si está quemadito. Se les pasó de todo este el Uncle. No manches, este rifle como que ya dispara chueco, que se me hace que está cochino. Espérense, perros, que me voy a morir. Ahí está, perros. Saque ese perro. Hay un montón. ¡Sas! Se pasó de bronceado. ¡Ay, este perro trae cuchillo! ¡Ah! ¿Todo suicida? ¿Cómo vienen hacia mí con cuchillo valiéndole su vida? ¡Ay, agáchate, perro, mejor! ¡Aguas, perros! ¡Ay, no, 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 no! ¡Este perro me quitó de mi escondite! Se pasó de on-call, dice a Dalit Tenorio. Se nos pasó de todo este. Este caballo me va a patear si me acerco. ¿Dónde están estos perros? Ahí está uno. ¿Vieron ese tino? Ah, ya no tengo salud. John, ¿por qué estás comiendo eso aquí? Pues me dio hambre. ¡Ay, no manches! Por atrás nos llegaron un montón, creo. Espérenme, espérenme. ¡Oh, jo, jo!
¡Ay, ni me había dado cuenta que este era mi caballo! ¡Vámonos, perro! Me estoy en un árbol, ¿no? ¡Se estrella! Oye, perro, estás disparando con una escopeta. Luchón Chon, saludos. ¡Auch! Me van a atropellar. Se pusieron una atropellada bien maciza. Vamos a disparar en los bajos, va, como dicen ahí. Tres veces, pum, pum, pum. Miren, puedo patear, hasta hoy me entero que puedo patear. Juan Rafael Silva, saludos. Gabriel Barrios. ¿Y Peña? ¿Oeña? ¿Saben? Lo más triste es que estos perros saben dónde vivimos. Esto nos va a ser muy bueno. Está mejor de lo que parece. Las quemaduras no siempre se curan fácilmente. Pero creo que esto saldrá bien. Siempre que no se infecten. Onco la aguanta, dicen todos. Bitch lasaña, dice Mapashi Tors. Es hindú. No me siento bien. A ver si con eso se curan sus males. Fue una terapia de calorcito. Juan Cárdenas y Karen, ¿quién sabe, amigo? Se pasó del horno, dice Fer Fortinero. Mételo a la casa y échalo en agua fría. En agua con hielo, hay que ir por el hielo a la montaña. ¿Por qué? ¡Ay! ¡No manches! ¡Ya estoy! Todo bugueado, ¿vieron? Se está durmiendo. No me puedo mover. Allá. Con paracetamol se cura. Con pomada de la campana. Se ofendió el oncol, dice lo Kinder. You're a survivor. Easy. Lumbago asado. Qué mala onda, amigo. You think I'll be back? Maybe, but I doubt it. We must have killed most of them. And this is your land. Was it theirs once? I don't think so. I met a fellow said the Skinners rode down about 2 years ago. They're just angry men on a rampage, and we got in their way. Sort of like we used to be? Yeah, exactly like we used to be. Ah, miren. Maybe we should take up torture. Deberíamos dedicarnos a eso de la tortura. Ah, we got Uncle singing instead of torture. We're gonna be safe. Matías Germán, saludos. Hmm? You, your family, you all be safe. I hope so. Huele a chicharrón viejo, dice Soltiago. Miel el Gamer, saludos, amigo. Según ya decían volver. Pues sí. Schneider Flor, hola, amigo. Beso en el cachete, no homo, por favor. Que me mandó beso, dice. Estoy comiendo gelatina. No se preocupen, siguen ruidos. Soy yo comiendo. Me cayó el control. Ay, ¿dónde quedó? Trabajando como machos. La mejor de todas las mujeres. ¡Oh! ¡Ahí viene mi mujer! What the hell? ¡Y tienen un perro! Están con un perro. ¿Por qué tienen perro? ¡Ay, qué bonito! Bye. You always did have that fine way with words. No me digas que violaron a Uncle. You doing all right, son? Sure, Pop. Sure, Pop. Sure, Pops. Sure. Dale un besote a la Abigail, que sí está guapa, ¿eh? Sí está guapa la Abigail. He'll warm up. It's quite a place you got here. It's yours. Ours. I should see about that boy. Ay, sí, nuestro, porque ella no hizo nada. Oh, that's Rufus. He's loyal, dumb, and angry, so he reminded us of you. Si se muere el perro, we riot. Ay, perdón, amigo, le pegó el micrófono con la gelatina. Come on. ¿Y para qué si yo ya la vi? Yo la hice.
Juan Rafael, tu vieja te quiere, sí, porque regresó después de todo, ¿eh? We Rio, dice Agustín. El Arthur reencarnó en el perro, dice Iván. A ver, oh, tenemos dos misiones ahora. Vamos con Abigail porque no la hemos visto en un rato y ya andamos con deseos. Estos homosexuales con el Uncle. Daniel Linares, saludos. Ordeña algo, dice Carlos. No tengo vacas, amigo, ¿qué voy a hacer? Oh, ya entendía. 2D, saludos, amigo. Jonathan Barrera, gelatina, ¿de qué sabor? De fresa, amigo. De ovo. Brandon Blando, saludos. Vamos a meternos a la casa con nuestra mujer. Ya llegué, hazme de un sándwich. No es cierto, no es cierto. Con todo respeto. Está ansioso de veras, dice Shade Flores. ¿Estás feliz? Creo. Cuando sonríe se ve bonita, ¿eh? Y hasta se me está olvidando la Sadie Adler. Never. You are a hard woman. Ma, Pa, come out here. Sadie, you're alive. John, it's se me juntaron las viejas. ¿Quién falta, Karen? I'm so happy. I'm so happy. Come on. But tell me about you, darling. All armed to the teeth like that. Da Ríos se le juntó el ganado. I'm a bounty hunter, bodyguard. I protect the gold prospectors up in the hills. I'm thinking of starting my own transportation business. Ah, miren, se va a hacer las diligencias. Maybe if John wanted to earn some money. My husband, he ain't looking for that kind of work. Took on a lot of debt when we bought this place. And you're working for her to pay it off? Rosendo Lozano, saludos, amigo. Perdona que no te saludé. Gracias por tu aporte, amigo. De verdad, muchas gracias, amigo. And I never got killed. It's hunting down fools for the government. Easy. Even Jack could do. Ya se van a pelear mis chavas. You put those stupid ideas in the boy's head. He's going to do something better than this. Like what? Writing silly stories? I'm sorry, Abigail. Really, I am. Eso sí se manchó el John, ¿eh? Thought if you wanted to earn some money. How many times do I gotta bury you, John Marston? Never. You ain't never burying me. Ya se enojó, dice Daniel. It's legal. Pelea de perra. I can handle. There's a. Ya la cajeteaste, Sadie. Muchas gracias. Ya se pusieron las cosas tensas. Bounty hunting is one thing, but goddamn, Micah. Oh, rayos. Country, or. Some fellow who sounded just like him. Killed Vamos a matarlo. Bar a little girl who escaped. Leave Micah alone. Listen, no. I'm sorry, Abigail. I came by because I was riding by chasing a fella, and I thought John wanted to earn some extra money. Amárrala a ver qué pasa. Abigail, we need the money. Some fella robbed his business. You know, an accountant Un contador or o algo así. Came down from Vine a Rhodes, si no me equivoco. I believe. How much does it pay? ¿Cuánto pagan? It pays good. Bastante bien. ¿Cuánto? Soft ones usually do. Okay, then. I guess. A fuerzas esa Sadie sí sabe convencer al ganado. Pero Mika, no. All right. John Marston, let's go. Me voy con otra y mi vieja me dejó. Of course. Deja limpio mi rifle, que ya lo tengo bien cochino. Miren, mi caballo está haciendo del baño. Qué oportuno, a ver. Sadie y su... ¡Ay, no puedo sacar las armas! Oye, tengo que limpiar mi rifle de urgencias, ¿eh? David Luque, saludos. ¡Ay, me estrelló con Sadie! Espérame, ¿mis armas? ¿Vamos a Tall Trees? ¿Son los Skinner otra vez? Ya suicida algo, raza, dice Alan Hernández. Me alegro que por fin hayas venido a mi casa. Abigail volvió con el chico. Tienes que estar muy contento, John. No, porque me regañan. Pero me deja limpio el rifle. Ah, está limpio. Ah, la que está bien marrana es esta. Ay, no puedo limpiar mi arma. Ya preña alguna, dice Daniel. Ya Abigail, ya. Que se case conmigo. Era de Arthur. Lo encontré entre varias cosas suyas que tengo guardadas. ¿Vas a casarte con Abigail?
Bueno, ¿vas a pedirle casamiento? Caray, jamás pensé que fueras un romántico. Ni yo, pero es algo que he estado pensando y creo que... sé que quiero hacerlo. ¡Se van a casar! Bésala, dice Dan, no porque me voy a casar. Ya, ¿verdad? Pensé que ya estaban casados. En realidad, no. Al menos no oficialmente. Choca con un árbol, dice Joshua Tito. Ahorita no, amigo, ahorita no ha habido fails. Pero me, casi, casi hay un fail ahí, casi. En Manzanita Post. Hay un misterio en Manzanita Post que voy a traer pronto, pero es que está en noruego. Ya lo posteé por Twitter, amigos. Tiene suerte los hermanos Skinner no lo hayan encontrado. Igual y ya lo encontraron. ¡Oh, rayos! Okay. Fabio Agüero, saludos. Gabriel Amarra, le lleva al oscurito a ver qué pasa. Que me va a romper la nariz, amigo. A ver, pero me aprovechando que vamos a hacer una pausa, déjame limpio mi pistola. Esperen a Cortés, saludos. Despedida de soltero con Sadie. Bat 001, ya, ya estuvo chido eso, ¿eh? Ya salieron, creo. Vamos, pues. ¿El oso o él? No quiero cazar un oso. Alejandro Sadi dice que le limpies el rifle. Entonces es un trap. Y los Ewoks, ándale, este lugar es de los Ewoks. Se los llevó un Ewok, un oso perrón. Oswaldo, niño, ¿pa' cuándo los fails? Todavía no, amigo, todavía no es hora. Dejen, saco el rifle, porque ese oso no lo va a frenar la pistola. A ver, por acá, pues sí está bien obvio, Sadi, no hay otra bajada. Sígueme, Sadi. Jordi Galván, no te vayas, amigo, deja lo que quiera que tengas que hacer, quédate. 950 personas, no me había dado cuenta que éramos tantos. Y no he fallado, ¿eh? Eso es raro. Marco Antonio, no sé qué dijiste. Creo que si es un directo, en serio, me voy a sacar la pistola. Oigan, yo vine aquí en un video que grabé apenas. ¿Y qué creen? Me atacó un oso. Mañana lo van a ver. Y fue un fail tremendo. Mañana les estoy spoileando lo de mañana, pero... fue de verdad un fail, ¿eh? ¡Oh, Dios mío! ¡Miren su rostro! ¡No tiene rostro ya! ¡Su ojo! ¡Miren su ojo! ¡No manchen! Quedó como el Glenn de Walking Dead. Ahí está. Fraud and avoiding arrest. Is the monster still out there? No, I think he's gone. Come out. Come on. Es el tuerto Dan, dice Mauricio. Keep walking. El media cara Dan. Come on, I'm coming. Esa música no me gusta. Oh no, manchen. Dispárale, John. ¿Por qué no nos hizo nada? ¡Oh, oh! ¡Ah! ¡Fusílale el ojo! ¡No manches! ¿Cómo sobrevivió a eso? ¿Cómo rayos sobrevivió a eso? ¡Ayúdame! ¡Mujer, dispárale! ¡Maldita sea! ¡Ay, no manches! ¡Pícalo, John! ¡Pícalo, pícalo! ¡Oh! ¡El oso solo estaba buscando miel! ¡Sácate, perro! ¡No manches, ni se fue vivo! I think he's gone. Fucking monster. Thurwell. Get out of here. Oh, no manches. Pelea de bolas de pelo. Waiting to see if that animal ate us? No. Eres un osito cariñosito, le dijo el John. Yes, it were. Come here. Come here.
Oh, no. Sir Will. No chifles, va a venir el oso. No me estés picoteando, dice Gabo. No machen. No puedo creer que no hayamos matado a ese maldito. Mataste a Charmín, no lo maté, se fue. Enchilada era Winnie Pooh. Lo creo. A lo mejor estuve mal en involucrarte. ¿Tú crees? ¿Tú crees? Rosendo Lozano, así es, amigo. Ámame, ámame mucho. El oso maduro atacó. Yo tomé la decisión, necesitaba el dinero. Oye, Sadie, he trabajado mucho para ti. Apenas tengo $200, eso no es bueno. Son cosas con las que quiero preocuparme cuando escucho un disparo. Pues sí, eso es cierto. Me encanta tu ropa nueva. Te hace ver sexy. Oh, oh. Me se cagó mi caballo. Me and my partner would like to split the reward. Ha! We're doing what? Get off the road! We were thinking you might need protection. I look like I need protection? Me and my partner, we're dead set on splitting that reward. And if not, well, we said we was gonna have to take all of it. ¿Ya nos matamos o qué? You and your partner are just children. Don't get yourselves hurt now, son. I told you she wouldn't listen. Drop him. Ay, oh, ahora sí desenfundé bien. Ay, no, espérame, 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 ese es mío. Oh, le volaron el gorrito por mi culpa. Todo noob, actué rápido, pero no el que debía. Le volaron su gorrito. This is a cold business, ain't it? Yep. It does require a certain level of detachment. You ever think if it's right? Y eres un hito, saludos. I just see orders on the wall, and I try and fill them. And if there's other bastards after the same orders as I am, I get competitive. It's called industry. Es un trabajo, y por si no te has dado cuenta, todo el mundo se dedica a esto. Eso es cierto. A cazar a los malhechores. Véngate del oso, dice Manox Olobrock. A ver si sabía algo de Mika. Tus negocios de transporte y de recompensa son cosa tuya. Tú decides si quieres que te acompañe o no. Pero Mika, tenemos... Bueno, tengo que encargarme yo. Con o sin ti, Sabi. Ah, pues sí, ¿no? Porque mató al Arthur, el desgraciado, prácticamente. ¿Qué escuchaste? Dime, maldita sea. I think you might be pretty close. When you hear something real, you bring it to me. Okay, I'll bring it to you. But you think about if Ezequiel this really want. Zabalza, saludos, amigo. No llegaste tan tarde. And everything you could lose. Eso. I understand all of that. Of course I do. Okay then. ¿Cuánto nos van a dar por este? Here we are. Mi caballo lo dejo sin amarrar porque es libre. Spoiler, ella no te ama, dice Gerardo. Sabrontosaurio, el amigo. Va todo noqueado. Go on. Get home to your wife. I'll let you know if I hear anything about Micah. You need a hand taking him in? Him? No, I'm fine. You sure? Oye, mi dinero. Yeah, I'll send your share to the bank when I get paid. Thank you. Conste, mujer. Así dicen luego y luego no pagan. Luego tienes que andar cobrando la tanda, ¿sí o no?
¿Qué? Nos dio $55, eso es lo que decía ahí. Bueno. JF Calderón, saludos. Y los billetes, dice Ángel Patricio, lo mismo me pregunté yo. Vamos con John Marston, dice ahí. Ah, Jack Marston, perdón. ¿En qué momento obtienes el jetpack? Dice Jair Leal. Un Antonio, saludos. 50 cacahua dólares. Gabriel 22, hola amigo. Miren, aquí es donde está la tumba de la jefa del Dodge. Del Dodge van der Lint. Aquí es donde está la tumba. Fueron las que leí en el video, ¿se acuerdan? Ay, mi caballo tiene hambre. A ver, espérenme. Frénate, perro. Tienes que comer. Porque si no, se enoja la Asociación Protectora de Caballos. Cómele, perro. Ah, no es perra, ¿va? Oh, esto te da mucha salud. A ver, toma. Dan y Hitomi. Hitomi falleció, amigo. El caballo. ¿Ya vieron mi video del caballo de Hitomi? Miren, está el cieguito, vamos a darle dinero. Nos dice cosas muy chidas porque dice la verdad. A ver, dime mi suerte. Sorpréndeme. Sorpréndame, señor cieguito. Embrace those who love you, not the memory of those who pretended to. Right. Okay, friend. All the best now. Supongo que eso hace referencia a Mika. Un gitano, dice el mapocho, yo creo, amigo. Alejandro García, no, amigo, vienes bien. Irving Medellín, saludos, amigo. Brandon Emilio, saludos. Jefferson Moreno, saludos. Mamá Chen, el ciego, nos dice la verdad todo el tiempo. Es un vidente, es Morfeo, pero Morfeo no era ciego. Es el oráculo. Tampoco era ciega. Yair Leal, saludos. ¡Fua! ¿Saben qué estuve viendo esta semana? Estuve viendo gameplays de un juego que se llama Matrix Path of Neo. Me gustaba mucho ese juego, hasta me traumé. Yo peleaba como Neo, según yo. Ahí el Yeshua de 8 años haciendo el ridículo. David Cervantes, saludos, amigo. A ver, Marston. ¡Ahí está el perrito! Discúlpate con el mocoso porque dijiste, ¿va a escribir historias estúpidos? ¿Cómo está, chavo? Fine, sir. What are you doing? Reading. Cuando respetaban a sus jefes, le dijo, señor. You wanna go fishing or something? Not particularly. No particularmente. I don't really like fishing. Do like eating though, right? Cause we gotta find some food. Arthur le enseñó a pescar a ese perro. Come on. Let's head this way to the stream. Hay otra misión de pescar, maldita sea. Sir. Why you gotta be like that? ¿Por qué estás tan raro? Sorry. It's okay. ¿Que nos podemos ir caminando? A ver. Así está lejos, vámonos en caballo, ¿no? Ay, no puedo, no le puedo chiflar. Sigamos, perro. Inserte misión aburrida aquí. No, no va a ser aburrida porque voy a decir muchas estupideces para que nos divirtamos. No, no traigas al perro, me da nervios cuidar al perrito, se va a morir. I'm not very good at this. At fishing? ¿En pescar o en caminar? At talking. En hablar contigo. But fishing will be fun. Sure. Unless you want nothing but beans again. Leonardo Arbizu, saludos. I'd like to fish. ¿Dónde vas, perro? And it'll be pretty fun, I promise. Okay. It's fine being out. Se pesca, dice Daniel. No podemos llevarlo a divertirnos con mujerzuelas, eso es más divertido. Deberíamos hacerlo más seguido. Francisco López, saludos. Qué bonito campo, ¿va?
grass and the light. El perrito es el que me pone nervios. Sure as hell is a lot of beauty. Sadie te pagó 5 pesos. You'll see it better when you get older. Ay, perdón. It's tough at your age. Just land and life. But to me, it's life. Es vida. Ya se puso dramático el John. Folk always say that. And hours later, they've caught nothing. Mariano Huerta, no, Mariano Huerta, no amigo, no hagas eso. Well, no me dediques so? Nada. Well, pero saludos. Maybe, in this case, it's true. Oye, ya sabe pescar, le enseñó el Arthur. Big old steelheads. Hard to catch, but real good eating. Hard to catch. Get your excuses in early. That dog here's owned by a complaining know-it-all. Come on, son. I'm sorry. Un quejumbroso, sabelo todo, ¿eh? Un millennial. Un niño millennial del... de los... 1900. Antio José era el pescador, ¿verdad? Oh, no bachen. Arthur, están hablando de Arthur, eso me duele. Afeítate, dice Pablo. Pues sería bueno, ¿eh? Es que no tengo tiempo. Ay, ¿a poco el morro ya agarró un pez y yo no? Yo tengo que ganar, yo tengo que ganarle al morro. Pues sí, es mi chavo. A ver si no jala al morro el pez. Mira, ya te gané. ¿A poco son carreras, voy a decir? Johnny Jack en la Marquesa están agarrando una trucha. Ay, perro, sí, sí lo agarró, miren. ¿Cómo te sientes, perro? Me siento, no sé, excitado, a decir, ¿no? Tíralo al agua, la... para que se bañe el morro. Todo la mente bien mal. Están hablando de los Pinkerton. Ah, no, es cierto, no. No manches, ya tiene un chorro de eso, ¿verdad? De que... Y lo peor es que el morro sí creció. ¿Dónde está Rufus? Relax. He's a dog. El perro. I don't know. Tenemos que ir por el perro, John. Maldito John descorazonado. I'll go find him. No vayas, donde se haya muerto el perrito. Si el perro se muere, Wii Riot, pongan ahí en comentarios, por favor. Y las cuatrimotos y la tirolesa, dice Jair Leal. Ay, no vayas. Espérame, perro, es que ni modo que deje esto aquí. Tengo que ir a buscar al perro. Ya se me fue el morro, ahorita ya perdí al perro y al morro. Se va a enojar. Se va a enojar mi mujer. Pesca una foca, no creo que aquí haya, amigo. ¿Qué pasó, morro? ¡Ay, no, corra! ¡Ya estoy grande! Espero que tu perro esté bien, porque si no voy a llorar yo también. A ver... Aquí no marca nada, hijo. Creo que lo vi chillar. ¿Dónde está el morro? Rufus. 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 Pa, go search over there, won't you? Dog's fine, boy. But I'll go look. Maldito John Marston descorazonado. Ahí es para el otro lado. No había visto que hay un punto ahí. F, dice Alonso Campo. No, no empiecen con sus Fs. Él debe estar bien. ¿Dónde está Rufus? ¿Dónde está Rufus? David M, grita Rufus, también tú. Busca ya. Oh, que la canción. Nada más estoy corriendo a lo menso, hijo. Y a ver, dio hambre. A ver, espérame, déjame, como algo. Espérame, que me dio hambre. Voy para allá.
¿Qué pasó, perro? ¿Se subió al árbol? ¡Rufus! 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 ¿Qué le pasó? It's a snake. I see. ¡No manchen! And Jack, you calm down too. Come here. What are we gonna do? What are we gonna do, Pa? Keep going. Oigan, ¿no es jodidamente malo succionar el veneno? Spit it out. Chupándole la pata al perrito. Don't swallow it. Según yo, eso no es real, eso no se puede hacer. Ay, creo que me lo tragué, hijo. Carlos López, no, no se va a morir. Ay, pobre perrito, no. Juan Rafael, esto me duele más a mí que a ti. What's going on? Dog got bitten by a snake. Let's look after him and the boy. Grab his rug. Is it gonna be okay? Jack, the dog is gonna be just fine. We never should have gone fishing. Sometimes, sometimes, you just don't know how things are gonna turn out. But the dog. Tengo la boca llena de sangre. It's okay, son. Tonight sí se puede, pero si te tragas el veneno te mueres. Pero no, es que según yo no. O sea, no hay manera de escupir todo. F de fallo, dice Paulo. Ah, bueno, eso sí, esa F sí. Mejor busquen las esferas del dragón. Casi se nos petatea el perrito, ¿eh? Sí se salvó. Sí, es cierto, ese perrito sale en el otro juego, ¿no? No me acuerdo. ¿Y si se muere ahí? ¡Oh, ya tenemos borregos! ¡Bríncale! Ahí está. ¡Patético! Family Play, saludos, amigo. 47 minutos. Me tardé. Hoy me tardé 47 minutos en caerme. ¿Qué rayos? Era una maldita barda pequeñita y se cayó el caballo. ¿Quién se está peleando? Ah, se está peleando el uncle. You're just lucky I'm a soft touch. I should sling you out by your ear. Ah, you always was a cold-hearted lizard of a woman. And you always was someone willing to live off the efforts of others. It's walk or work, old man. Lumbago. You'll have more than that. Siempre dice eso. John, tell her about my health. Do what the lady says. I worked my fingers to the bone building this para construir esta casa. Marston. Abigail Marston. Miss Marston to you. Miss Marston to you. Why you let him stay? He's actually been pretty useful. In a useless sort of way. Ha sido útil de una forma inútil, así como yo mero. No idea. Friend or foe. Amigo o enemigo. Friend or foe. It's the Geddes boys. Son los Geddes. Yeah. Mr. Milton. Mr. Milton. Duncan. Ah, es el niño Sir, del pony. Ma found some old furniture in the attic. Pa thought maybe you folks wanted. Ah, nos regaló los muebles. They send their regards. How kind they are. Tell your mom, Paul, we're very touched. Where would you like the furniture? Just over here. Then we can arrange. Qué bonito, ya ven regalos de casamiento. You saved the ranch. Usted salvó el rancho. The least he could do. Ay, perro, sí nos regalaron todo el comedor. Oigan, el morro ya se fue, ahí va atrás. Send your pa my best regards. Tell him he's got friends for life in me and my family. Bye, sir. Ma'am. I can't believe this. Son muebles toncoso, dice Marco. De buena calidad. Sure. But there's still some more things that we need to get. How about we take a ride into town? It's been ages since we spent any time together. Oh, vamos a pasar tiempo juntos. Let's go get the wagon. Conozco un hotel, le va a decir el león. Okay, eran los de Coppel, dice Sirinfla. Ya me trajeron mi pedido. Since forever. No hemos hecho nada así en la vida. A long time. We ain't had the time, you know? We've both been working hard. And now we got something to show for it. The ranch. This life. It's so nice, John. I hope it'll only get nicer. Así todo es perfecto, pero tú no hiciste nada. Al ABC dicen, ¿cómo conocen ese lugar? Muebles Mark Acme. Se van a romper. ¿Qué pasó? Vente, mujer. May I help you?
my lady. Oh, John. Oigan, esta carreta tiene sangre en el asiento. Vámonos. ¿O ese es Hitomi, ese caballo? Es blanco como Hitomi. ¿Revivió? Cabalga Blackwater. Giovanni Ramírez, déjamelo en Twitter, amigo, si tienes un nuevo misterio en mi último post de Red Dead. You said there were some things we still needed. Let's go have some fun. Vamos a divertirnos un poco. No he tomado desde, bueno, dejé esa cosa atrás. No es cierto, John, con eso nos curamos con el alcoholito. Fake taxi, dice Paolo. Fortnite fan, saludos, amigo. Ahora somos decentes, supongo. Lo seamos o no, aún tengo que hacer algunas cosas. ¿Podemos empezar haciéndonos un retrato? You want to stare at a portrait of yourself all day long? I hate to break it to you, but you ain't that much to look at. Una selfie, ¿no? Me and you. Okay? Okay then. Sure. Is there anything else you want? Cabalga algo, dice Dan. Ya estamos cabalgando una carreta, amigo. Walk around and see where it takes us. I do have to be back by dinner time. Uncle Jack and Charles will manage fine without you. Hell. Looking after themselves may even be good for them. They'll starve. And that may be good for them too. Any luck? Casi me estrelló con una piedra por estarlos leyendo. Don't get my hopes up. Ay, qué bonito. We'll stay. You know I am. Okay then. Portrait it is. Vámonos, Marco Santis, no perro, no te vayas a jugar online, tú que sí lo has de tener. Gerardo Aguirre, saludos. Hora de enfrijolar el sable. ¿Qué rayos, Miguel? ¿Qué rayos? Hazle un hermanito, dice Bati Fernanda. Iván Carrillo, Arthur y John debieron terminar juntos. No homo, ¿verdad? No manchen. Qué sad, amigos. El nitro, dice Juan Rafael. No, porque venimos felices. Cuando vas feliz, vas lento. No, ya la aceleré para que lleguemos. Pesca al pulpo espacial. Ay, aquí ya no puedo acelerar tanto porque... porque luego atropellamos gente, amigos. Quítate, perro. Lo malo es que esto no te claxon. Grítale algo, mujer. Grítale una grosería. Un hermanito y ponle Arthur, dice Safi. Oh, eso estaría genial, ¿eh? ¡Quítese, señor! ¡No! ¡No quiero atropellar a nadie hoy! ¡No! ¡Rayos! ¡Perdón! ¡Ay, para la otra! Ofende algo ya. Fue más rápido de lo que pensaste, ¿verdad? Se muere, dice House. Oye, Marston, oríllate, perro. ¿Cómo te vas a estacionar ahí en medio? ¿Ya le valió queso y se estacionó ahí? ¿Por qué estás siendo tan cortés? Pues yo qué sé. Porque quiero sexo. Ay, sí. Ya no es tan feliz ese Moisés. Won't take long, but I need to get some materials. You want to come with me or wait here? And after that, we can go get our photo taken? Yeah, after that we can get our photo taken. Quiero la foto, mujer. Quiero mi maldita foto, dice el John. Uf. A ver. ¡Oh, no manchen! All right, let's get that picture taken. It means that much to you. It does. Today it does. ¡Ah, no manchen! Le va a proponer matrimonio. You're acting kind of funny. I am kind of funny. A different kind of funny. Am I annoying you? No. I like this version of you. It just ain't you. Me gusta esta versión de ti, pero es que no eres tú. Finally. I don't know. Probably not. Me metí todo raro por los nervios, ¿vieron? Hasta en el juego estoy nervioso. Hello, sir. How can I help you? We're
We'd like to get our photo taken. Oh, photo. Yes, yes, that I can help you with. Yes. Como en ese tiempo tienes que ir a fuerzas a esos lugares, ¿no? What do we do? I'm sorry, what did you want? Portrait taken. Oh, well, we do that. Yes, wonderful. ¿Qué rayos con este señor? Quite something, but you need a background. Background? Yes, we have Niagara Falls. Paris. No te afeitaste para la foto, dice Andrea, se me pasó. And its ruins. We have the open prairie. Take a look. Pick one. What do you think? Let's see the others. Ay, perro, como los Iron Maiden, miren cuando en los conciertos. It's dramatic, ain't it? Let's see what else they got. ¿No tienen uno de un crucero estelar? Or spooky, déjame saco el telégrafo, dice Let's Miguel Alvarado. O sea, está perrón, miren. Ese, dice Aldair. That's nice. It's like being back home. Was that all of them? Báñese, viejo, dicen. This is a bar. Surely there's a photograph of you in a bar already. Seguro que tiene una foto de tuyo en una cantina. This was your idea, John. It's up to you. You've seen all of them. Anything you like? Ya no hay más, amigos. Pone el fondo del hiperespacio. Yo creo que voy a poner... A ver, el de arriba estaba bueno. Ah, ese no, yo creo que el de abajo, va, el de abajo le gustó. ¿El del paisaje de noche? No, que se ve bien tétrico, amigos. Y si es una foto de bodas, no un funeral. El del pueblo, este, ¿no? ¿No está el filtro del perrito? Este, dice Casbane que este, ya se quedaron así. It's an important decision, I know. Este, sí o no, este, la cabina del halcón, dice Micaelo. Ese está bien. Ahí vamos. This one. Wonderful. That will be simply perfect. You know, I wish I had the Congo River, but they require grass skirts. I couldn't afford them. It's just so exotic. You stay there. I'll make a pose that you feel comfortable with. En forma de té. This is dignified. Try to enjoy. I think I'd rather be cleaning the outhouse. Be quiet. I thought you were a cowboy, not a poser. A ver, déjame ver. No, I'm a poser. Esa está buena, ¿no? Esa está buena, a ver. Esa está perrona. How's this? Perfect. Se quedaron ciegos. Otra pose, ¿no? ¿Cuánto es? $100,000. Me la va a revelar. Yo le tomé una foto a Arthur en uno de estos. No se ve, dice Daniel. Que la tienen que revelar, amigo. Mi directo no se ve porque lo tienen que revelar. Excuse me. Nothing. I didn't say anything. I just posed. Shut up. You know, you're not very nice to me. Oh, ya le dolió al John. True. Here. ¿Qué? Yo pensaba que era un cuadrote. Beautiful. Sure. Yeah. Oh, look at that face on you. Una en cuatro, dice Agustín. What do I owe you? $5. $5. There you go. ¿Qué cree que no traigo, Leo? I'll see you again. Sale más caro una foto que una pistola. Más bien sale más caro la foto que las balas. Como lo veían así como de burla, ¿no? Y después miren ahorita todos idiotas con nuestras selfies. What shall we do now? ¿Qué hacemos ahora? There is one thing I hadn't done. I've never been to see one of them. Jamás he estado en uno de esos espectáculos e imágenes en Oslo. No. Well, come on. Let's go do that. You sure? Of course. It's the marvel of the age. I love marvel. Okay, al hotel, good. Dicen. Porno del oeste. It's ¿a poco se le ven los tobillos? A ver, ¿es por aquí? Ahí arriba dice clarito salida, siempre haciendo el ridículo. Cita Simulator, dice Ochoa. Miren, para que sientan lo que nunca van a sentir, estar con una mujer. Ah, no es cierto, ¿no? No es cierto, amigo, siempre los buleo igual, pero...
Ay, todos elegantes y yo vengo de pistolero. Oh, hello. Two tickets, please, to see Sketching for Categoría Sex Cowboy. 50 centavos. Okay. Sale más barato las balas. I have no idea. ¿De qué trata? No tengo idea. No le pagué. Thank you again. Come on in. Mystery. Matrimonio Simulator, dice Vidan. Nos ofendió, dice. No es cierto, amigos, era broma. Todos los que quieran estar con una mujer ya se van a comprar el juego. Ah, miren, es un Draw My Life. Es la primer mona china de la historia. Es la Lucoa. Es el Mickey Mouse, ¿no? Ay, perros, ¿la va a encuerar? Oh, esto sí me está gustando. Es el hentai. El primer hentai de la vida. El antepasado de Hitomi, dice Víctor Rosales. Tiene restricción de edad la película. That's women for you. Así es. Don't you dare, John Marston. What? I'm watching. Please. La primera Hitomi, dice CT. Don't be such a sourpuss. Ya me está gustando esto, amigos. Si yo no te saques el ganso, va a decir. Oh rayos. She's a piece of work. Really? ¿Le dio dinero? El reloj. Ay, abrazar a Abigail, no me había dado cuenta. Le disparó al señor. ¿Qué haces con ese brazo abajo de mi falda? Va a decir, ¿no? Ya la abracé, amigos, perdón, no lo había visto. Estaba bien reentretenido en la película. ¿Qué, eso fue toda la película? Ah, miren, aquí está. ¿Quién es la del dibujo? Está buena, ¿eh? ¿Vas a decidir a volverte a ahogar? Le di un atacazo artístico, dice David M. No, I'm not. Come on. Ah, qué bueno que se teletransportó, porque sí estaba lejos. What about Jim Milton? Oh, he's even worse. Esa película es ofensiva y llena de estereotipos. En ese tiempo daba igual, amigo. Like I said, mighty strange. I like to row. Since when? ¿Desde cuándo si casi ni sabes nadar? I don't plan on capsizing. I wonder whose boat this is. ¿De quién sería este bote? We'll have it back. I hope they don't think we're... They won't think anything. They'll think we're borrowing. Yankee Gaming, saludos, amigo. No toques el agua, dice Pablo Zampillo. No, amigo, no. Podríamos morir. Es como los tours de Acapulco, ¿no? Solo un desconocido. Creía que era John Marston. Ah, esta mujer como me molesta. ¿Sí o no, mujer? Yo no me estoy moviendo, se está moviendo solo. ¡Ay, Dios! ¡Ay, Dios! ¡Ahí voy, ahí voy! Will you marry me? Get up, I am married to you. No, I mean proper. In front of God. No estoy listo, dice Alonso. I got this ring. I've had it for a long time. Take it. Ya se lo puso, ya aceptó. You serious? Pues sí, no estoy diciendo payasadas. Very happy if you would. We've lived a lot of lives. Let's just live this one from now on. You and me, Jack, a family by law. John, I didn't know it mattered to you. It didn't, but now it does.
If you think this is dumb, I'm sorry. Shut up, you silly man, and kiss me. Oh, Dios mío, sí. Y Rufus, dice Víctor Rosales, sí, no mencionaron al Rufus. Ay, qué bonito. O sea, se me hizo un nudo en la garganta. Misión cumplida, de eso se trataba toda la campaña, de pedir matrimonio a Abigail. Apúntale y te dirá que sí, dice Brandon Castro. Técnicas que no fallan. Era el anillo de Arthur, dice Sax. Sí, cierto, es el que le regresó la... Su mujer. Se hacen cositas. Cosas de esposos. Qué buen rolón. Pobre Jack, de seguro escuchó. También el Uncle y el Charles. ¿Qué piensas, Yeshua? Dice Giovanni. Nada, amigo, estoy triste. Digo, estoy feliz. Estoy llorando. Qué maldito juegazo, amigos. Este va a ser la miniatura del video. Quítate el... cosa de misión completada. ¡Quítese! Ahí está. Vámonos, perros. Estuvo bueno. Alejandro Estallón pensando, ya la cagué. No echen a perder el momento, estuvo bueno. ¿Ves esto? Estas lágrimas son de felicidad, dice Daniel. Qué bonito, pero no mencionaron a Rufus. Vamos con quién es. Ay, no sé con quién es. Abigail otra vez. De ahora en adelante todo va a ser Abigail. Lighting, qué afortunado es Marston. Sí, la verdad está guapa Abigail, ¿no? ¿Quién estaba hablando? His plow. ¿Está el uncle? He became the greatest apple farmer in the kingdom. Sigue leyendo, perros, la novela de Dark Plagueis. Abigail, dear, what's for dinner? What's for dinner? Away with you, you no good parasite. You cook. Actually, that's not a bad idea. John, come out here. Y el perrito, dice Jair Leal. ¿Qué pasó? Hey, John. Abigail. Y ahí regresó la Sadie. Charles, I found him. Me encontró a Mika. No, I got a lead. Te dije que me dijeras en secreto. Murdering a woman. Been seen drinking in Strawberry. No, sigue en Strawberry. He'll lead us to Mika, but I gotta go now. You coming? No, he's not coming. I will. That's your business. His business is here. Yeah. Yeah, I'll ride with you. ¿Le valió queso? I'm begging you. No! You risk all this? For what? For Mika? All this? All this wouldn't exist if it todo esto no existiría Arthur, de no haber sido por Arthur. Oh! Ay! This place ain't no more real than one of Jack's dragons. I'm begging you. Más real que uno de los dragones de Jack. To understand. This is it. This is... Please. Please. Try to. I ain't got no other choice. Keep an eye on the place for me. Hello, ¿a quién le dice? Please. Let's go kill this son of a bitch then. Sí, no, por Arthur. Esto es por Arthur, perros. No, así no hay nada que nos impida. En todo el cocoro, dice G. Sí, duele eso. Todo esto fue gracias a Arthur. Which one was Cleet?
¿Cuál era Clee del Alto, el chaparro? El que tiene cara de rata. El que le gusta el Minecraft, digo. Yeah, he'll talk. You're damn right he will. We owe this to Arthur. Se lo debemos a Arthur. ¿Crees que Arthur quiera venganza? No estoy tan seguro. A juzgar por sus últimos días, quería detener a Mika y eso es lo que vamos a hacer. El que juega Fortnite, dice Pablo. Últimamente siempre tengo que matar a mis viejos amigos. Se va a ir otra vez a Abigail, dice Dart. Espero que no, amigo. Este trabajo no es para mí. Estoy pensando en largarme de aquí. ¿Ya se va Charles? Quiero ir al norte, a Canadá. Conocer a una mujer, formar una familia, si es posible. No la vayas a ofender, dice Miguel. I thought we would have inspired him to a life of celibacy and isolation. You know, I've been thinking I might get out of here too. También pensaba venirme de aquí. A Sudamérica quizá. Es salvaje, pero creo que es más agradable. Podría encargarme de proteger una mina de oro o irme con un revolucionario guapo, ¿eh? Con el Yeshua se va a ir. That all sounds good. Yeah, it all sounds real fine, but we got some business to take care of first. Hasta ahora solo te has caído una vez, creo que le estoy fallando, amigos. Yo quiero ser ese revolucionario, dice Sirimplas. Referencia a Zapata, dice Dar Ryu. Okay, Strawberry. Strawberry. We leave our horses by the bridge, then we find it. ¿Cómo lo vamos a buscar? Minecraft no es buen juego y ya se va a aparecer. ¿Qué dijiste de Minecraft, estúpido? El cara de rata. De acuerdo, John Charles, vayan por el otro lado del río y yo iré por este. Vieron una gallina. Ok. Se va a ir a Tahiti. A Tahiti. Póngale queso, dice Future Fight. Ah, ya lo vi. ¡Corre, perro! ¡No puedo correr! ¿Dónde está ese perro? Ah, lo agarró Sadie. Perfecto. Somos compañeros, dice. Órale, perro. ¿Dónde está Mika? Stop. Mika. Where? Quítate, Charles. No qué, perro, no qué. Anything short of killing will do. You little. Where is he? Wait. Where's Micah? I don't know. I ain't seen him. No lo he visto. ¿Nos peleamos? You know what? I'm bored of this. Let's hang the bastard. Va. Good idea. Oh, wait, hold on. Bring him up to the gallows. Damn you. Ay, miren, lo vamos a arrastrar al perro por todo el fango. Huele a obo, dice Generation Atangana. Jesús Chávez. Véngase, perro, ¿cómo no? Come on. Súbase, perro. You heard the lady. Get up there. Hold on. Climb. Listen to me. Keep moving. Síguete subiendo, perro. Se ahorca. Bueno, con uno apuntándole es más que suficiente, ¿no? No manches, si lo van a colgar. Doblégalo, dice Generation. Oye, Sadie, no puedo ponerlo, no me aparece la opción. Ahí está.
No lo cuelgues, dice Sax. ¿Por qué no, amigo? Se lo merece. No manches. Where's Mike? I already told you I ain't seen him. It ain't my fault. He tried to kill me. Where's Micah? Talk, or I'll pull this lever. Talk. No. Uy. Uy, se jala. Está en las montañas. I think he's up in Mount Hagen. ¿En Monte Hagen? Tiene una banda. Batman. Cuélgalo del ganso. Intenté evitar que matara a una niña. Nos peleamos. Por eso sobrevivió la niña. Soy de los buenos, dice. Hang him. No. There ain't no need for this. ¿Qué hacemos? ¿Qué hacemos? Pues ya la jalé. ¿Les gustó el show? Muchísimas gracias, damos funciones cada jueves. Ya lo maté el perro, nadie se va a ir vivo, perros. Ningún cabo suelto. Ni un cabo suelto, dije. It's a long ride. Let's finish this. Naka, we're coming for you. Oigan, ¿qué están haciendo allá atrás? Oigan, ya se puso la música perrona, creo que deberíamos avanzar. Por Arthur, dice Sebastián. Yo sé que Arthur no quería venganza, pero... Saca el lobo, dice Kyo-kun. ¿Hice bien, Kyo-kun? ¿Tú también lo orcaste? Honor menos 10,000. No, ya, ahora ya me estoy preguntando si hice bien en ahorcarlo. Ah, estuvo bien. Mándame Watts, ¿no? Pobrecito, dice Cookie. No, no fue pobrecito. Él sabía lo que estaba metido. Ay, no manchen, ¿cuántos días nos aventamos? Si no lo ahorcaba, Sadie le pegaba un balazo. ¿Ah, sí? Zanahoria colada, no te vayas. Ya vamos a acabar. ¡Uy, no manches! ¡No! ¡Charles! ¡Cárgalo, perro! ¡Uy, mi sombrero! ¡No, el sombrero de Arthur! ¡Uy, no manches! ¡No lo veo! ¡Ah, ya lo vi! ¡Oh, que sí le di! Sí le estoy dando, pero no lo mato. Ay, qué buen tino tiene ese desgraciado, ¿eh? No manches, ¿a dónde va esa loca? No lo puedes matar. Tienes que subir, perro. Ah, con razón. ¡Ah! ¡Oh! Lo ahorqué por accidente, pero aquí ya no importa el honor. Sí, ya no importa el honor. Podemos comportarnos como quieran. Tengo que darle cobertura. ¡Ay! No manches, eso no se vale. Nada más me asomo y me peja. ¡Ay, qué rayo! Ya me volví a morir. ¿Cómo rayos le doy cobertura a Sadie? Ya me volví a morir. Ahí voy. Uno y uno, ¿cómo? Ahí voy. Me voy a morir. Esto es una mala cobertura. Espérame, que ya la regué. Uy. ¿Sabes, John? No es bueno esconder la espalda en donde no hay nada. Ahí está el perro. ¡Ay! ¡Oh! ¡Miren eso! Espérame, déjame como una asesina. Se me antojó.
¿Dónde estás? No mancho, Charles, no puedes morir. You're okay. You're okay. I will be. But go on. Go on now. Move fast. They'll come down that hill. No, Charles, no. Come on, John. I don't want to leave him. Hey, they know we're coming now. I will be fine. I'll follow you up. I just can't move fast. Okay. Come on, John. Shit. I'll see you soon, brother. One way or another. Sure. Get him for me. We no will. Manchen, se va a quedar Chart. Here they come. ¡Oh, su sombrero de Sadie! Oye, Sadie, siempre te tumban el sombrero. Pero me dejan sacar el otro rifle que le acabo de limpiar. Este viene limpiecito. Hoy vienen más. No manchen. Se congela el Carlitos. No es cierto, me estás mintiendo. Oye, hay uno arriba en el terreno alto. Uy, le tomé el gorrito. Ponte el sombrero de Sadie. Ya no sé cuál sería porque ya hay dos cadáveres ahí. Oigan, esto se parece a la misión final del Red Dead 1 ahí en la nieve. Cuando vamos a ir con la banda de Dodge. ¡Atala! ¡Oh! Si agarro el sombrero, ¿de verdad? ¡Ay, no manchen! Otra vez le tiré el sombrero. El Mika está cerca, ya huele a ovo. Hazle un queso, dice Adi. No manches, Adi, esto está re difícil de subir. Espérame a ver qué trae este perro. Ahí voy, pues estoy saqueando a la gente. Traen bastante dinero, ¿no? Que como tú no me pagas. Por Arthur, dice Iván Sierra. Todos comenten por Arthur. ¡Uy! Dos en la cholla, miren. Para que esté bien morido. Ah, ese perro salió de la nieve. ¿O qué onda? ¿Estaba haciendo angelitos? Miren. Sí, no, sí estaba haciendo eso, eso parece. Esta mujer está loca. Va caminando ahí como si no le hicieran nada a las balas. Ahí voy. ¡Ay, no! ¡No manchen! ¡No! ¡No! No manchen. You don't look too fine. Come on. You're bleeding pretty bad. Ain't nothing. You should sit down. I'm fine. Nada más quedo yo. I'll be fine. Just sit. It's okay. I ain't dying. I ain't. I hope not. I ain't dying. Just go get him. I'll be fine. I just need to rest. Okay. Charles, stay with her. Charles, you worry about yourself. I'll be up look there who it is. In a minute. Ain't you got a habit of just showing up? But I got something to take care of, sure. Just you left, is la música, perro. Yeah. Just me. I was kind of hoping I could kill you. Likewise. Es el otro perro. Este sigue vivo, miren lo que voy a hacer. Era Joe. Oh, qué buen rol, qué buena rola. Disparar mucho se ve pro, ¿no? Bueno, ya eso de ir caminando por el medio es mala idea.
¡No voy a morir! ¡No manches! ¡No, no, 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 no! ¡No! ¡No! ¿Por qué eché a perder el momento? Bueno, hagamos de cuenta que eso jamás pasó, ¿va? ¿Desde dónde? ¿Desde dónde? Tengo otra idea, tengo otra idea. Miren lo que voy a hacer. Arthur estaría orgulloso. Miren lo que voy a hacer. Como los héroes. Ahí se sigue vivo. Arthur te enseñó a disparar, ¿verdad? Ay, no macho, no le di. Aquí no hay dónde esconderse, perro. Otra vez, ya casi estoy muerto. Sáquese, perro. Al final muere Arthur. Ah, gracias por el spoiler. No macho, no les doy, qué rayos. Déjenme como algo porque ya le dio hambre al John. ¿Cómo te puede dar hambre en estos momentos, John? Hazlo sufrir, va puros disparos en las patas. A ver si le puedo apuntar al otro. Ahí va un águila. Águila, vuela, ahí va. Me está ayudando, águila, vuela. Uy, no manches, ya me disparó. Ay, no manches. Tienen re buen tino estos desgraciados. Ay, otra vez. ¡Oh, qué buen tino! ¿Dónde estaba ese perro? ¿Dónde salió? ¡Vamos, perros! ¡Vamos por Mika! En los bajos, para que les duela más. Miren, todos va a ser en los bajos ahora. ¿Dónde está ese perro? Sí, se escondía bien alto, Estoy aquí por Mika Bell. Ese es mi secreto, siempre tengo hambre, dice Safi. ¡Ay, perro! ¡Ay, no manches, no! Un patadón en el hocico, ¿vieron? ¿Qué rayos se bugueó? Buen momento para buguearte, juego. Ese bug me hizo pro. Vamos, perro. ¿A qué hora sale Arthur? Creo que eso no va a pasar, amigo. Vamos a ponernos briagos porque esto es un momento para festejar. Estamos matando a todos estos perros. Ahí está Mika, yo estoy seguro. ¡Ay, no manches! ¿Cómo rayos les puedes volar el gorrito? Sáquese, perro. Aprovecha el bug, dice Eduardo García. Ya llegué, perro, ya llegué. Hoy fue mala idea aventarme así nomás. Sáquese, perro. Ah, miren, una dinamita. ¡Pum! ¡Te ve el sombrero, vaquero! ¿Cómo rayos fallé ese tiro? ¡No manchen! Arthur es Mika, dice Alejandro. El plot twist. Se me tomo otro. Les voy a decir, ese tipo viene bien borracho. Alan Hernández, mátalo, perro, sí, amigo. ¡Uy! Nelson. Sáquese, perro. ¿Dónde está este desgraciado? ¡Mika! ¡Bring me Mika! Va a decir. Está furioso Trevor, dice Héctor. ¡Sáquese, perro! ¡No manches, qué masacre! Va a estar ahí abajo el desgraciado.
Vamos. Yo ya había venido aquí, eso es lo más chistoso. ¿Quién me iba a decir que aquí acababa todo? Marco Antonio, asesino. ¿Y ahora por qué? Es venganza, no es asesinato. Eso no corrigió nada, pero... ahí debe estar el perro. Hay una rata ahí. Hello, Scarface. Cara cortada. You miss me? Not much. Been a few years. How's that whore of yours? No, qué amable. Didn't reckon I should waste my time killing you. But I felt different. So it seems. Well, maybe after all this is over, I'll go pay her a call. Hmm? And the boy. Se está sentenciando solo. ¡Ay, perro! Da tanto disparo, pero no le da nada, también como yo. ¿Dónde está? Vamos a terminar esto con una elegante dinamita. ¡Ay, perro! ¡Es antidinamita! ¡Ay, perro! ¡Ay, no manches! ¿Cómo de rayos me dio? No sé si tengo que ir con él. Ahí está esta desgraciada. ¡No! ¡Es mío! Hellfire. It's just like old times. Come on. You turn around. No ha soltado las. No manchen. Start walking. You got me. Just like old times, hmm? All manner of folk paying social calls. No matching, son. Mrs. Adler, been quite a while. Ay, no puede ser. Now, John. Now, what were you saying? What are you doing here, Dutch? Same as you, I suppose. Dutch and I are teaming up once more. We got money. We got dreams. Join us, John. Join us. Let her go. Now I can't do that, John. No podemos matar a Dutch. Dutch, come on now. You shot at me, son. Tú empezaste. You started. Betrayed me. I could say the same as you. I was trying to do my best. You just cared for yourself. I think differently. Join us. Join us, John. ¿Qué rayos estos que tenía que hacer? Esto no le pasa a cualquiera. You doing here, Dutch? Same. Entonces, ¿qué carajo? Solo tienes que hablar, pues yo creo que sí. A ver, vamos a seguirle, vamos a seguirle. What are you doing here, Dutch? Same as you, I suppose. Dutch and I are teaming up once more. We got money. We got dreams. Join us, John. Join Otro us. Sí.
Let her go. Suéltala, perro. I can't do that, John. Dale a Sadi. Dutch. Dutch, come on now. You shot at me, son. You started. You betrayed me. I could say the same as you. I was trying to do my best. Tú solo te preocupabas por ti. Sé cómo no, desgraciado. Es que se me apretó el gatillo, amigo. I think differently. Join us. Join us, John. ¿Cómo voy a unir a ti, perro? Let her go. She ain't well. I don't want to kill you, John. Arthur saved my life. More than once. Arthur's been dead a long time. This is a new century. Dutch. Dutch. We all did our best for you. Ain't our fault. Things turned out the way they did. Dutch? Matarme no resolverá nada. Won't solve nothing. Put down your gun, Marston. Say something, Dutch. Say something. I ain't got too much to say no more. No seas así, perro. Ala. He shot me. You shot me pretty good. Todos de la entrepierna, perros. ¿Qué rayos es como el Tony Montana, este perro? Thank you. Nos vemos en otro acantilado en unos años. You okay? Fine. You're crazy. I hope so. Help me up. Parece que el cuerpo de Mika solo soporta 96 tiros. In the cabin. Blackwater. I'll go see. Hurry up. I got a wedding I want to go to. Tengo una boda a la que planeo ir. Ah, hasta que se murió ese desgraciado. Dodge siempre yéndose, dice Eric. Sí, amigo. Oh, no manches. No creo que podamos llevarnos todo eso, ¿saben? No sé cuánto pese cada lingote. Mira los que traigo acá. No manches. Celebra, dice Acid Metal. Dodge se fue de la sesión, dice Miguel. Saqueando el Oxxo. Ah, qué bonito. Ojalá no lo hubiera arruinado. Ojalá no hubiera arruinado el momento. ¿Vieron cómo le fusilé los bajos al Mika? No manches, sí sobrevivió el Charles. Ahí está. It's over, Abigail. Todos jodidos. It's all over. ¿No que no estabas feliz? Le vale queso que la Sadie está ahí. I'm going to where todos canten, por favor. Ah, no baches. To where the river turns to dust and God is never. Acabamos, amigos, 19 directos. Right here. Red, I love you and the world. It seemed to ganaste un trofeo verano eterno. Gonna be enough. Como ven, amigos, ¿les gustó? A mí me encantó, la verdad, ¿eh? ¡Qué juegazo!
Voy a dejar los créditos, no se preocupen. Y hasta me quité el control de las manos. No, oh, sí se casaron. ¿A poco es esa Adler? Sí, pero que se está agarrando el costado, mira. Hasta que se arregló lo uncle. When I see you behind the glass, I forget that I'm in the place. Diego Rosa, saludos amigo, qué bueno que me estás viendo desde tu trabajo. Ahora dilo sin llorar, dice Adalid. No, no voy a evitarlo. I love you all the world. 7 months gone. 1 minuto de silencio por los hombres balaseados, dice Eje. I can't stay no more. Come and lay by my side. Right here. Ay, no manches. José Andrés es tan triste como cuando terminé GTA V. Pero acabó bien. O sea, bueno, Arthur falleció, pero. Ay, maldito Arthur. Es un personaje tan bien formado, el desgraciado. No esperaba encariñarme tanto con Arthur. Adiós Space Cowboy, dice Jamie Shaw. No manches. ¿Por qué Rockstar hace tan bien las cosas, amigos? Arthur y John son besto protagas. Así es, amigo, los mejores protagonistas. Cruel world. Ah, no manches. De verdad duele terminar el juego, dice Ricardo Andrés. Sí, te deja como ese sentimiento, Más sabiendo lo que sigue. Arthur y John deben estar en Smash Ultimate. Ay, perro, está echando un cumbión. Esas son las bodas chidas, las de pueblo. Si mi novio no me dice que no en un minuto, así va a ser nuestra boda. Lumbago, dice. Ahora sigue John, dice el héroe del tiempo. Lo peor es que es eso. Justo después de eso empieza GTA San Andrés. Algo que no, amigo. Ahí está el Mika tirado, miren. No le vamos a hacer su tumba al desgraciado. ¿Quiénes son? ¿Son los agentes? Ah, sí. Esos que también nos van a meter en problemas más adelante. Ya no encontraron nada, pues todos nos lo llevamos. Se lo comen, dice Darrevan. Falta el perro, dice Jefferson Moreno. Oye, sí es cierto, no estaba Rufus. ¿Qué tal te pareció el online? No lo he jugado, no se burlen de mí. Daniel Arana, lo dejan. Batifernan, saludos, amigo. Mil de honor, gracias. Timmy O'Toole. Saludos. No, Mika no merece ninguna F, no pongan nada. Ah, no manches. Rufus regresará en Avengers 4, dice Agustín 07. Cruel World. Mundo cruel. He vivido muy rápido. No entendí. Mundo cruel. Ah, ya se va Charles. Mi canción sad. Adiós, Charles.
Que la fuerza te acompañe. No te vayas, chavo, dice Saúl Tamés. Adiós, vaqueros, dice Santiago Díaz. Ángel Patricio, Fernando Vidriales. Yair Leal, saludos. Rosendo Lozano. Y nunca violaste nada. Daniel Ávila y el Espiro, pues va a tener que ser los siguientes directos, yo creo. Tremenfe, si lees esto, lo leíste. Así es, amigo. Qué adivino. Leonardo Arbizu, están en directo en otro canal jugando online. No vayan, eso no es divertido. El online es aburrido. Saint Denis. Entonces, la última vez que vio Marston a Dutch hasta que lo avienta por el risco. Bueno, hasta que Dutch se avienta por el risco. Fue esa vez, cuando mataron a Micah. Néstor Camargo, saludos. Sirinflas, extraño a mi güerito. Es cierto. Justo ahorita me tenían que llegar notificaciones para que se viera un horrible cuadro negro ahí. Gracias, Omar16BBN. Fue el del de la culpa. Y ahí sigue el perro. Omar, ya basta. Voy a bloquear a Omar. ¿Ese es Ari Adler? ¿Qué onda? Daniel Valenzuela, saludos. Omar, no te voy a bloquear, era broma. Juega el primero, dice Dan. Voy a encontrar la manera de transmitir el primero para que nos pongamos todavía más tristes. Eje, gracias por las risas, Yeshua. De nada, fueron involuntarias. Sigue Jack Marston, dice Aníbal Jiménez. Sí, en la red de Aduno. Josiel López, saludos. ¡Ahí va Rufus! Rufus está vivo en el viejo oeste, pero vivo. Hitomi Noyasha, saludos. Oh, no va, chen. See you in the space, cowboy, dice Ayat. Ah, qué rolas tan sad, ya está. Estoy llorando, amigos, ya. Y Lenny, dice Álvaro Kaiju. Kaiju. Lenny murió hace mucho, amigo. Murió en los brazos de Arthur. Busca la tumba de Arthur, dice Joan Ceballos. Yo creo que sí, ¿eh? Saquen las caguamas, dice José. Y Karen, dice Agustín. Oh, ya están los policías. No manchen, que van a ir con Sadi. Solo tienes que seguir el maldito tren, dice el Forever. Miguel Centeno ya es Laura Sad. David González, Karen es rica. ¿Esa era Karen? Ya te cayó la tira, dice Marco Santis. Acaba en el Red Dead 1, ¿no? Imagínense que hubieran metido los dos de Red Dead en un solo juego. O sea que ahorita siguieran las misiones de Marston. El juego más largo de la historia. Daniela Chenavarro, saludos. Joel Carrillo, se acabó esta aventura. ¿Saben qué juego sí me hizo llorar, pero hacía moco tendido? Así que fue de maldita sea, este juego cambió mi vida. El The Last Guardian. No, ese juego no lo puedo transmitir. No puedo, no voy a poder. Nada más de acordarme, el final es así como de... Me encanta la frase final de The Last Guardian. Que esto no es un spoiler, porque nada más es una frase.
pero dice... Creo que dice literalmente, así es como termina nuestra maravillosa historia. Y si no, cuando leí eso fue de... Y yo a las 4 de la mañana llorando porque lo acabé como a las 4 de la mañana. Maldito juego también de los chidos. Bat001, saludos. Karen es rica en seno. Iván Carrillo. Miren, ahí está Lenny, no murió. Ah, no es cierto, es la otra negrita. Ay, hasta tuvo hijos y toda la cosa, ¿eh? Algunos sí les fue bien, ¿eh? José Alberto, saludos. Alan Tree Run, saludos. Alejandro García, Alma Melendres, Dad Revan, y eres un hito. ¿Quién muere en el 1? John Marston. Eso es lo más triste. Es que no me sé su nombre, por eso dije la otra negrita. Se me olvidó su nombre. Uriel Rangel, saludos. Enrique Ángeles Velasco, saludos. Rodney Pacheco, saludos. Ahí van los policías, ¿verdad? En ese tren. Daniel Ávila, el negrito 2, algo así. House of Zen, el saludos. Raúl Machaca, saludos. ¿Cuál te gustó más? Dice Rosendo Lozano. Yo creo que cada juego no se puede comparar porque 8 años son una eternidad hablando de tecnología. En muchos aspectos el Red Dead 2 es superior. Pero realmente superior, hay más animales, hay más actividad en el mapa, muchos más easter eggs. Pero yo creo que no se puede comparar porque en 2010 Red Dead Redemption 1 fue también algo muy, muy novedoso, muy grande, muy, muy diferente, ¿no? Yo creo que no se puede comparar. Aguas con el perrito, desgraciados. No manchen, ese sí es Addy, ¿no? Ah, no, no es Addy. Todo el mundo le veo cara de Addy. Es este señor. ¿Es el Uncle? ¿O no es el Uncle? Todo confundido. Sí, sí es ese señor. No manchen. Ahí está el Dodge. Estaban todos, ¿vieron? Esa foto es como decir, atrápenme, soy un criminal. Es Pearson, dice Darrevan. El cocinero, así es. Sí, sí es cierto, tienes razón. No me sé los nombres, amigos. Pero pregúntenme por Star Wars. Es el cocinero. Es doña Clotilde, dice Diego González. Lo chido es que Pearson tuvo su puestecito, ¿no? Ahí andan investigando los polis. ¿Es el chef de South Park? Dice Jair. Creo que no. ¿A dónde van esos perros? En ese tiempo, ¿cómo podías investigar un crimen? Imagínense. Jefferson Moreno, saludos, amigo. Miguel Centeno tuvo su puesto de tacos, así es. Amigo, ya es bien tarde, yo pensé que era más temprano. El Dodge, dice Jaciel. Supuesto de pozole. Cookie Dai 23, saludos. El Vidal X, saludos, amigo. Ahí de seguro ahí va el Dodge hacia Tahiri. Es el Titanic, ¿no? No manchen. Alejandro Rodríguez, saludos. Gerardo Rodríguez, es este Rick de Chabelo, creo que no existe, amigo. Creo que te mintieron. Luis Arturo Delgado, saludos. Por cierto, lo que dije de la boda, mi novia no me contestó y mañana le voy a enseñar este video. Le voy a decir, yo dije que si no contestabas nos íbamos a casar. Con un señor tocando el banjo y yo bailando ahí contigo en un campo.
con dos amigos y un perro. Juan Molina, saludos, amigo. Karen era la que estaba ahí escribiendo, ¿no? ¿Esa era Karen? ¿O era Sadie? ¿Qué se parecen? Iván Ortiz, saludos. Navig 714, saludos. Ya se puso muy extrema la música, ¿no? Ahí está Sadie, no, si era Karen, entonces. Ya se va Sadie, perros. Ah, no manches, nada más falta que se vaya el Oncle. No manches, imagínate lo que era despedirte de alguien en ese entonces. No hay teléfono. Lo más que podías esperar es que te llegara una carta. Ni para mandarle un WhatsApp. Hola, ¿cómo estás? ¿Cómo te ha ido? ¿No? Brian Rodríguez, saludos. Pablito Tapio, el gran Smokio. Uncle muere en el 1, dice Franci Fuentes. ¿Sí? Eso no me acuerdo. Tiene mucho que jugué el 1, pues lo jugué cuando salió. Ah, sí, es cierto. Es que ya lo busqué en internet. Capitana Phasma, saludos. Annesborg. Ahí es donde estaba la señora esta que el Arthur ayudó, ¿no? La que estaba sola. Fabio Roblox, saludos. No puedo creer que todavía haya 1000 personas. Muchas gracias, amigos. Estamos aquí juntos deprimiéndonos con la música. Te amo, Yeshua, no tomo. Creo que quisiste decir no homo. Jefferson Moreno. Sadie se fue porque... ¿You? Sadie se fue porque la ofendimos. Aún me duele lo de Arthur, dice Besan Esteban. A mí también, la verdad, sí. José, por los finales, así es que me empedo. No te pongas borracho, amigo, no. Oh, no, no, no. No manches. Qué bueno que no tengo cámara, perros, qué bueno. Sí, fue su morra, dice Henry Lancaster. Santiago Díaz, no te vayas, perro, no te vayas. ¿Quién dejó aquí las cebollas? Ah, no manches. No sé qué decir. Diego Rosa, saludos, amigo. Me está ardiendo el ojo, maldita sea. Kevin Parra, saludos. Ponte el Roblox, dice José. La que escribió era Mary Beth, dice Daniel Arana. O sea, de Karen sí no sabemos nada. Ay, no manchen, ya llegaron estos perros. Sí, pues es aquí donde ya va a tener problemas Marston con la policía. Se viene Red Dead Redemption 1 confirmado. Todo al revés. Sí, aquí es donde ya
Ya lo van a empezar a joder. Pobre Marston, nunca consiguió la paz, ¿no? Ya llegaron los pendejos. No, pues te haber dicho mejor. Eric Ramos saca el tequila. Mega spoiler, dice Jefferson. No, eso tiene 8 años ese spoiler, amigo. ¿Epílogo 3 o qué? Según el GTA V, su hijo se volvió escritor porque se puede ver un libro en la casa. Creo que sí, ¿verdad? En la casa de Franklin. Eso fue un muy buen detalle. Porque ya ven que en este juego se la pasó leyendo libros. Lautaro Pose, saludos. De hecho, no sé si sabían, pero bueno, yo creo que sí. Es súper viral eso. Que en el GTA V, en el online, tu abuelo puede ser John Marston. O tu bisabuelo, ¿no? Julián 615, saludos. Y el Seth, Frank West, Seth. ¿Quién era Seth? Ya ni me acuerdo los nombres, perros. Hijos de su Pinkerton madre. Ay, qué bonito los venaditos. ¿Eso qué tiene que ver con lo que estaba pasando? Alan Hernández, saludos. Jesús Lara, Álvaro Cuba, saludos. Juan de Dios Hernández, saludos. Y la gente sigue aquí viendo los créditos, ¿eh? Qué bonito. Es como aplaudir en el cine. Vamos a aplaudirle a los créditos. Red Dead Redemption 0 confirmado. Imagínense que saquen una remasterización del 1. Yo sí la compraba. El Borre, saludos. Víctor Rosales y Lidia. Oigan, sí es cierto, no estuvo Lidia ya. Lo que es Lidia, Mariana, Albertano, el Anuar Hernández, todos nos abandonaron. Nada más está aquí David de los viejos lobos. Mr. Quetzalcoatl, ¿quién no qué? No macho. ¿Unas películas de vaqueros o qué? Dice Daniel. Unas de Clint Eastwood. Pray for Arthur. Pensé que iba a decir Red Dead Redemption. Beto Aguilera, aplaude. ¿Qué habrá sido de Lluvia Cae? Oh, sí es cierto, el papá de Águila Abuela. Ya media hora de créditos. No es cierto, llevamos como 13 minutos. Miren los escenarios del 1. Los que jugaron... Oh, hay un muerto ahí. Los que jugaron el 1 se acordarán de esa iglesia por el de los zombies. Por el Undead Nightmare. Lautaro, ¿por qué me excita tanto? Quítate el sombrero en señal de respeto, dice Kevin Parra. David, ¿darás directo a las 3 a.m. de Geonosis? No, a las 3 a.m. no. Ni siquiera puedo hacer directo del Battlefront, siempre se corta la conexión. Jesús Velázquez, Yeshua pone los créditos para llegar a los 10 minutos. Así sí que me moneticen más mi video. Ahí está, miren, ahí está. Lluvia cae. También le fue bien mal a este pobre hombre. Qué bueno que sigue vivo. Hay un águila volando arriba, ¿vieron? ¡Qué bonito! Oh, no. ¿Otra vez vamos a llorar o qué? Ya no quiero llorar, ya... Ya basta, ya. ¡Se acabó! Ahora sí, ya. No me acuerdo. Lluvia cae no sale en el otro... Red Dead, ¿sí? Ah, no mames, pues creo que ya nos lo podemos saltar, amigos. Creo que aquí ya no hay nada. Déjenme ver. Qué bonito final con lo de Rainfalls, con lo de Eagle Flies.
Pues vamos a mandar saludos ya para despedirnos a Dar Ryu, Titan Infinity Infinity, Balta González, saludos, Miguel, GMC9397, Abraham RR, Incognitus, Bruno del Prado, Avilanator, saludos, Satoshi Gecko, Spartacus XLT5, Luis Arturo Delgado Sánchez, a Alejo Pagano, saludos, Marco Sarmiento, Bari RCR, Juan Martínez, Jesús Santos, Ricardo Andrés Ramírez Quiroga, saludos. Creo que ya lo puedo saltar, creo que ya se puede. Ya no va a haber nada más, déjenme ver si lo puedo hacer rápido. No, este no se puede. Quitar. Santiago, saludos. Christopher Díaz, saludos. Los Ex, saludos. Rose Rosies, saludos. Nicolás Naves, quiero mis saludos, saludos, amigo. Agustín 07, saludos. Prometeos 34, saludos. Miguel Ángel López Medina, saludos. Shahid Flores, saludos. Pues déjenme, lo brinco, yo creo que ya se puede. ¡Vámonos! Ya se acabó. Ah, y escena, hay otra escena. I don't want to talk about that money. No more that. It's over, Abigail. I'm sure. ¿Cuánto dinero traigo? On this ranch you own, raising your boy. Yes, ma'am. CGNR, saludos. Sarcastic, John Marston. Me? Never. Good. Anyway. I thought you liked this place. Jet Croft es lo más triste que creo que sí, ¿eh? I love it. It's home. Se acabó, amigos. Sorry, Abigail. You okay, woman? Never better. Me neither. Me neither. No machen. Ya acabamos, seguidores. Se acabó la historia. Ahora sí, campaña y epílogo. El epílogo estuvo bastante largo, ¿eh? Qué buen trabajo de Rockstar. Eso es querer hacer contenido y no venderte el juego por partes. La verdad. Capitán Fasma, saludos. Jesús Velázquez, saludos. José Comte, saludos. Diego Rosas, a seguir trabajando. Así es, vamos a ordeñar vacas, ¿o qué? Súbete, mujer, te doy un ray. Ah, miren, sí puedo trabajar. Gente con mi caballo. No machen. Esta puerta va a ver mi muerte en un futuro. Spoiler. Ahí no cabe el caballo. Ah, no, sí, sí puede. Sí puede meterlo. Edgardo Hernández, saludos. Jefferson Moreno, saludos. Ay, tengo un chorro de caballos. ¿Es el caballo de Sadio? ¿Qué onda? ¿De quién es este caballo?